Dayika min navê te bi xêr? Heliya. Dayika Heliya tu çawa yî? Tu baş î Em baş in ez gorî Xwedê Tealê mezin înşallah îmanê bide te. Em baş in. Başiya me ji ev heywanê heye. Mesref gelek e. Xweyîkirina wî zehmet e ne zehmet e? Xweyîkirina wî zehmet e. Ca giran bûye, ka giran bûye. Ji me nehat û bînî awlê mesrefa û di bin me re derdikeve dihat û bînî her ro êkê dimired. Her ro dimirin jî. Her ro êkê dimired. Vêca holê Xwedê Tealê mezin ka dê çawa çêkê de ez gorî. Pîşiya niha çend roje em li eşîran di dêra bî binya Şirnex gundê divin pazên wan jî holê hemî roje got 10 berxên me dimirin. Walla dika ama ka çi ji me tê de wî biya Xwedê ve îşê Xwedê ye Xwedê çi hez kiriye ew em de'wa heqê xwe dikin em de'wa xwe Tu sadece paza tu miha xwe yê dikî an tu bizina xwe yê dikî? Hene bizin jî me hey çoyî çolê hema sade ev heywanê heye em jî pê ve girêhêvdar in em xwe. Ka çol Hemî çandin e, hemî genim e, fistiq in. Eceba cihên welê hûn bikar pazalê bigerînî heye? Av dola heye. Av dolê tu vê dolê dibînî çit û çit û çit heta çit e ji jê re Xwedê av dola heye. Vêca holê ker dikeve di dan lêş dikê. Keda Xwedê dayî pê ve nîne. Wellahî a a îşê me jî ev e. Ya ser bi pûtê heye û ser vê filan bê vana. Hûn çi pûtê didî mihên xwe? Em kayê dinê û em cihê dinê û em kepekê dinê û em kanîskê dinê û em Giyayê fisteqa baliya dinê û. Hema hûn çi bibînin û dî. Hema çi hebide min dinê. Tişta baliya min kişand mesela mihên te hemî serreş in. Tebeş, kurîs, yên welê değişik tune hemî eynî tixme ye. Hema eynî yê me yê koçerî ye yê me yê berê ye. Ne. Tixmê we hemî eynî ye. Ne we yê dudêran e ne we yê xelkê. Qarişik in mesela cida cida in. Her mihê cida ye. Yê hewe hemî eynî tixme. Eynî hema eynî hema tu dibînî çawa ne hema eyne ne. Ez gorî Xwedê me eyne ne. Erê wela. Mijo winda bibin jî hemî wey hevdu ne tê ça dirofa wa tê ça. Birin te dî paş guhen dirovkirî ye. Em boraqe heşîn lê din xweyê tin û hema welê ez. Bawer bike mala me li Misirî ye Cizîra Botan. Ez şêvgê rabîm rênî mihgê hatî Mitfaqa me da. Me pirs kir me got meha 8 kîlo hatiye gotin yê kûçe ne. Me guhê wê jî nedît guharê wê jî ketibî. Û meha me welî ma ji me re em nizanin ya kê ye jî. Min miho xwe hatibî mitfaqê de. Em nizanin ya kê bêje temaşevan hêja çi kûçeyê me temaşe bike bê dirofa mihê xwe bêje em ê miho wî bidî. Ne baş e ma. Me ev dît bîra me ew hat. Em li kî yê û cizîra bota li kî yê ez got wela neya me neyîd me ne erê wela. Tu her sax bî dayika me tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Dawa heqê xwe dikên em dawa filanê xwe dikên em dawa. Tu sax bî dayika me bimînî xêrê xweşî de. Xwedê Tealê mezin înşela xweşiyê bite heve jî ez gorî serê heve bibim înşela min geleş heve minet e. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Hilû ye. Tu çawa yî tu baş î înşela. Xwedê ji te razî bê rehme li dê bavê te. Hema tu baş bî. Sax bî spas te dike. Tu ji vî gundê an tu gundê dî hatî vê de xwişka? Xwedê hema ji vî gundî me. Bes tu ne tayî an e? No. No ye ne belî axaftinê te belî ye tu ne tayî. No. No ye. Tu ji kî miletê yî xwişka min? Xwedê hema ji dora vê dê me. Ser çava tu hatî mane em jî hemî dora vê de ne. Mesele bajarê Şirnex jî dora vê de ye. Zaxoga Bahdîna dora vê de ye. Rojava ye pêşberê me ew jî Rojava ye. Hemû gundê te û tu her çiqas ji vê de jî bî axaftinê te nabiya tayo. Ne weye? Na wala. Tu ji kî miletê yî? Xwedê ez ji Dêrikê me. Dêrika pêşberê me ya Rojava. Hesta her du çavê min tu hatî. Em vê de silam û rêza xwe rêkîş xwişka Zeyneba Batû re jî ew jî Dêrika Hemko ye dengbêjiya me bî. Tu her hebî tu ji Dêrikê heta vê de tu ser çavê min hatî. Çav nêşin rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê înşallah. Ferqa me nake em hemî yekî em hemî eynî miletî. Sax bî. Tu ve çend sal e vê gundê de jiyan dikî? Xwedê ev 10 11 sal tê he. He. Dewla ser çava tu hatî. Zorî te ne ne pulî? Ne Xwedê yekî yê min e. Xwe yekê no zehmet e ne zehmet e ve qurgê te. E xulamê te bê rehme li dê. Erê Xwedê zehmet e. Erê Xwedê. Şiyê te dike an şiyê te nake? He? Xeberê te dane an xeberê te nake? Erê Xwedê xeberê min dane mayê çi bikin e. Ê de baş e Xwedê silametiyê bide tu ser çava ji dêrga Rojava tu hatî vêrê ser çava tu. Ser û çav nêşin rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî. Sax bê navê te bi xêr. Ezîma. Xwişka Ezîma tu çawa yî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be hema tu baş bî. Sax bî. Tu çawa yî tu vê gundê de çawa jiyan dikî te îro mesela îro tu rabî îşê te îro te kirî te çi kir mesela? Me wala me mala xwe paqij kiriye, min çend zarok rakiriye, me nan da heva. Erê Xwedê av hatiye me av da girtiye min dika xwe şûştiye û. Te hemî îşê xwe kiriye? Erê Xwedê min hemî îşê xwe kiriye. Xwedê quwetê bide te. Çend zarokê te hene xwişka min? Xwedê pêşa zaro min ên heye. Xwedê silametiyê. Tu ji vî gundê yan tu derdî hatî? Xwedê ez ji vî gundî me lê malba min a li Nêrwan e. Erê em tayî ne. Ser çavan e. Axaftinên te ya belî ne zaten. Yê Şirnexî ya belî ye, yê Batî ya, yên Deştî ya. Meseleyê Deştî bijî pek ya bû. Tu zanî Deştî ye, ne weye? Her heremkê axaftinên wan, nêrînên wan cida ne. Ne weye? Belê. Lema me got xwişka min me got tu ne ji vî gundê yanî axaftin belî ye zaten. Erê, na wila ez tayî me. Erê, li vê be. Silametiyê bide. Xwedê ji te razî. Û tu bibînî xêr û xweşî de xatirê hewe. Xêr û silamet ser çava Xwedê ji te razî be. Navê min Miheme ye, navê bavê min Ehmed e, ez Şirnexî merkezê Dûdanî me. Dayika min Metka Hecî Tahir e, keça xweyê vî gundî ye û em xal û xwarziyên êkîn û ev xwe bav de Şirnexî me, diya min Tayê Tayê ye û sa sala ez çawa ji te re bêjim yanî 2000 Ez çawa bêjim te yanî 80 belê di wî cîwarî de em hatîne vî gundî. Seksanê de sek yanî welê sek de 70. 1979 heştiyê. Belê hema li wî cîwarî de em hatîne vî gundî de belê. Em şingê ve em xalên me ne em gund de ne em ew têk de az çok bejin piçê milk tê de heye. Ji ku ez Hecî Tahir Gerra got ez Eyntabê me got Mamo Miheme wekîlê min e. Em bijî me jî qesid te kir. Me got tu ji me re behsa berê bikî. Jiyana 1980 yê vî gundê de jiyan ser çi bî û pîşiya hingê hî tu Şirnex hewe çawa jiyan Xwe dikir? Şirnex de min xwe nedîtiye. Bab û kalê min xweyî pez bîn, xweyî heywan bî. Ev dola kar ya dibêjin tê dibêjin dola Elî Qutkê. Pezê we heywanê we hebî li wê dê bî dihatin û çû. Yanî Şirnex merkezê ewilî Îsmet Paşa de bî. Piştî hingê bi ketîne Gazî Paşa Meleseyê. Yanî wegirî zavayê vî gundiye yanî dayika min metka 80 e yanî hatiye vê dê zavayê gundê min gote ez 80ê li wî cîwarî de hatiye vî gundî. Bêje me sih salên vê dê da çawa dimeşî? Yanî ewilî ser mesela ziraetê bî teketor bî filan bî mesela filan bî pez bî yanî jiyana gund ser vê tiştê bî. Vêca piştî ev em bêjî hatî 90ê pê de 91ê pê de ev evêdgehe vebî gurmgehe vebî ketiye biye erebeciliq yanî jiyan ketiye ser erebeciliqê û filanê ha durum holê yanî ez bêjin te. Niho jî pazê te heye ne? Belê elhemdulillah wê heyî niho jî wê heyî gund me du sê mala yê min û birayê min û serê gund jî belê. Pazê mihin an pazê reş? Ne wala pazê spiye çoxinliqa wê pazê spiye em bêjî yê dî reş e dorê 50 gê reş e malê xwedê bi dorê dî yê dorê. Mesela gundê Xezoye, Sirêbiye, Kutnise, Kurtke, Hesane, va de hemî der tên çandin jî. Yanî xweyekirina jî gelê zehmet e. Rê tunîne çunkî hemî der tê çandin ne weye? Belê havêja Xwedê Xwedê wekîle gelek gelek zehmet ketiye. Mesela ez bêjim te yanî îsal torbê wê gemî wê heçûyî nêzîka 300 400 milyon o. Elba ceyî wa bî 120 103 milyon. Kêlokayê mesela ya sor wa bî dorê 3 milyon a milyon û 800 a 2 milyon a. Welê mesela giran biye. Gibre jî giran biye hemî. Gibre ji xwe bes me îsal ve milet yanî ez karim bêjim te yê camêrê 500 elb çand 400 elb çand niho îsal 40 elb 50 elb avê dike ne avê dike. Roja ez ne niza çûm lej bi got hedî kes nikare gibre bavêje erdê xwe. Bi jê nayê de zam hatiye û filana û zam xwariye û yanî ha hûle bira xulam ez te re bêjim te. Deblo tu sax bî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Wextê te jî mesta em lêbûrîna xweş te dixwazî, tu bibînî xêr û xweşî. Xwedê Tealê mezin jiyanê xweş bide te jî, Xwedê Teala îşê te jî rast bîne. Ser çava hatî. Gelê sax bî, spasiya te. Ser serê min hatî. Ser serê min, ser çavê min, Xwedê ji te razî be, Xwedê kurê te bihêle. Tu kî miletî, tu kî. Xwedê em tawanê, em ta kerevan eşîretî ne. Ser çava xwişka min. Hûn her dem tu li vî gundê de an tu ji gundê dî hatî vê de xwişka min? Ha min gundê mala bavê min li Nêrwan e, ha min li here mêr kiriye. Dewla Xwedê silametiyê bide te, tu ser çava hatî. Bêje ve çend sal e tu vî gundê de? Belê, Xwedê ez gelekê me. Nayê bîr min ez zarok e, ez 10-15 salî hatime vî gundê. Hingê hewe çi kar dike û hewe îdara xwe çawa dike û îro çawa ye? Nayê bîra me hingê em gelek perîşan bî û xezka me hebî û xezîrê me hebî û av û dera va de nebî û em pê dewra li çê va gundê ne va ewên he avê û. Bêje xesiya te pê tu qedê te dike tu an xezîrê te? Xwedê vê cewalê nayê bîra min va nema baş bî. Tu keçiko cihê lewan e. Borî borî lê Xwedê piştî me fêm fêmand û me çi xweşî nedît. Boyê me çû, diya me çû, xalê me çû. Xelkê neheqî û zulm û zalimî kir. Boyê me winda bî, xalê me winda bî. Xwedê Teala nehêle li erdê. Amîn ya Rab. Hewara min Xwedê, Xwedê heqê me nehêle li erdê. Xwedê dorê 40 nefîsa pitir pêş boyê me re ma. Ha ve li gunde nêre wanê birê me. Xem û xiyalên û qehr û kulên me. Tu hûn jî hewe nedîtiye? Na walla me nedît. Xwedê holê hingî hatiye serê me hingî me qehr û kulên vê dinyayê dîtine. Em ji niha heta êvarê bêje qehrên me xilas nabin. Rast e xwişka Leyla tu bibînî xêr û xweşî. Razî be. Xwedê heqê me nehêle li erdê. Rabbil Alemîn me her kes kî bigîne heqê me. Ha mane ev e birê me. Sax bibînî xêr û xweşî. Ser serê min, ser çavê min tu ji wê de heta wê de hatî ser serê xwe. Tu vê de Nonişke bo çê tî çêkir no vî zehmet e ne zehmet e? Ne zehmet e xweş e ez hevî dikim nanê dipêjim ez pirza xwe yî dikim em maîşê me ev e em hemî dikin. Mesela xweyîkirina pez zehmet e ne zehmet e? Xwedê baş e ne gele zehmet e normal e baş. Tu elîmî ge hemî. Ez elîmî me me fam kiriye em ê nav pezê de nav heywanê de îşê me ev e erê wela. Tu bêrîvanê bihara û. Dûşim ez pûte deynim ez nanê dipêjim hevî dikim hemî îşi dikim. Hemî îşi tu çê dikim eh maste çê dikim hemî tiştê çê dikim. Xwedê bereketê bide Xwedê quwetê bide te xwişka Zînê tu her hebî. Ser çavas. Tu xweş vê dê an tu ji derdî hatî vê dê. Na wala mala bayê man Silopya ne ez vê dê me eh. Ê de bila mala Silopya jî nêzîngî vê de 5 kîlometro ji vê dê dûr e. Erê wala erê wala. Ser serê min ser Xwişka Zînê ka em temaşevanên hêja em ê nanê xwişka Zînê bixwîjî. Zaten her demê her demê em nanên tanîro dixwîn. Dest te sax be. Tu her hebî. Tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te xwişka Zînê. Selame ser serê xwişka xwe ser çava. Gele sipasiya hewe dikim. Nanê te jî gelê xweş bî. Ji te razî be. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Miheme, Miheme Qaratoy Seyê biyê. Ez kiçik to dengê me heye, dengê min xweş e. Min diviya ez temaşa dengê xwe bike, dengê xwe bixe nav û deng. Ji qasê min divê ez dengê xwe bide hew. Tu ser çava bî mêvanê me û tu ji me re kî stranê bîjî? Kerem ke. Ji te re çiyakê cîdî bêjim. Zaten piş me jî çiyayê Cûdiyê Mirad e û em kesî de miradê xwe jî nebîne û ji me re çiyayê Cûdî bîje û kerem ke. Ez ê bigirim. Ax heylo delal heylo delal heylo delal Wala bêje çiyakê Cûdî Ax lo lo mîrê çiyaya Wala min goyne qebrê min bi kolê ser rasta Şêx Muhemed Ax lo lo ser geliyay. Wala ez ê nizane çawa serê vê sibê destê min û kurê lagê min xist derbê kelepçê. Wala berê wê dane hefs û zindanê reş û tarî. Ax lo lo min nezanî. Wala bila rojê bibînin sê qeytera û sê refê. Ax lo lo pes kî viyay. Erê min got gundê me xweş e Ax lo lo mêrg û kanî Wela min got em ê sibê mala xwe barkine biçe Ax lo lo mayî rojanî. Erê kura min got yarganeke Ax lo lo ji me koçera Keçke dîna min got min to dîtî Ax lo lo li xewna xwe da Wela te derê mala bavê min çandibû Ax lo lo tagê tevna Wela serê vê sibê te kî ye kul û mereq e Ax lo lo ser nava di dila. Wey tu gele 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 tu gele ser bawer bike çi stranên min guhê xwe doyî wey vê stranê xweş ez hejî bike nîne. Yanî min yekemîn bigota vê stranê he bije ji min re ancak min ev bigota. Bica me tu Silopya ser karê te kî me tu heta anî sirê biyê tu se her du çavê min hatî. Xulame heme car sıkıntı. Estağfirullah. Abonî min ke ez keyf xweş ke. Bica hulî vî dengê xweş باور بکە پاهێزی دژی تو نەبژێن بەلە خۆش سەفەرەکە ئەم عالمی تە بێجا بێجا ئەم ئیرۆپی و هەر دەمە بانکە ڕەمەزان سلوپی مە عاجز کیا فەقی مەش مۆڵتۆن یا بێجا ئیرۆ بانکی تە بینی. هر دو چاوار از شهر بیجم. کرم کرد. و هست سلوپیا بانی میگه از دلخوش کم امیدم جابی از اکوی ها ببینم. سر چوب مهاتی سر سر مهاتی یا تا هر دم فکری به. شتر راضی به رحمت الله بابا تا شهر درانی که به کوچه و بارکی به شهر بلا بیجم. کرم کرد. کوچه را بارکی آخ از من بروارای دل من قیرین نگازکی آب فی کانو هوارای از ما به هوال به هول گرو هوارای ای به بخت فلایک تو کی بچوی نزانه ای به بخت فلایک کی و بره نزانه خواب سر ملمه باره دردان و خمایای آخ مره اگر تو مشی آیا کتم بر در چماخ تو هر هبی محمد برا. دشوار راضی بس خلامه همه. استغفرالله تو یکی ولی اوینداری جی بیجیش خود تا کذا به من شوتان باید که تو یک دیش خو اوینداری بیجم هولی رو نمیده. خو اوینداری هر دم دل همی جیان انسان داده بوره. منه ولی قید. بله راسته. میگه تو شیه دیشی بیجی و کرم که. کی جهاد بیراد همه؟ درون دیگه شواره بیجم. بله. درونی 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 رونی لو محمد منو لو رونی اوی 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 محمد داي صبايا باي جخماد لدوي كتر دي سونه دوي چبوگي صورتي اوي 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 دار بسته محمد مگره دا جوارا گندانو پیدل بر مالتی آقای لال دایه هیلوایه وزیر رو آورد کم عبدو ایمان هورا مجینایه دشر علی بل خیب و خربت دست تن کور دای که دک جه نایه ایروسه یا سبال من چاره ایروسه یا سبال من چاره دار بستا دلال دل من اج خوبان و سربیه ده خستو جخما دل منو ترده پو داره خودی وزی ناکف ما برگرتنا کشتنا میرا وزد کفم حیراد و حیره ده ده چاوا چاوه رشی بلک سالا وی و سالی خستی بنا خواه سارو باره آی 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 اره فلکت چما را بیل مواکی اره فلکت چما را بیل مواکی تمه سر خل مراکی یدنا خل مواکی من نزانی دیتنا منو دلال دل من چرو جا قیامتی دو از ربنا خودم کافح لکی آی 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 آی.